los obtenía lloriqueando y golpeando con los puños hasta que los dedos le dolían. Los conseguía haciendo un escándalo terrible cuando no obtenía. Hasta los vecinos los oídos se tapaban. ¡Nuestros niños no pueden dormir! Con gritos y llantos no se puede dormir. Es más de lo que un vecino puede soportar. Por favor, no llores. Por favor, no golpees. Y la mamá perdió la paciencia, ¿no? A un niño que era egoísta. Jeremy gritó lo más fuerte